Tangis Bunga Citra Lestari pecah saat Ayah Ashraf berterima kasih karena telah merawat dan mencintai sang putra. Mama, thank you for loving our son and taking him on. I mean, it was just an amazing opportunity to produce this beautiful book. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa klik subscribe-nya ya. Duka mendalam menyelimuti prosesi persemayaman mendiang suami Bunga Citra Lestari, Ashraf Sinclair. Tak hanya BCL, keluarga dan sahabat pun turut larut dalam kesedihan atas tiadanya Ashraf. Ashraf tiada dalam usia 40 tahun karena serangan jantung. Aktor asal Malaysia tersebut disemayamkan di San Diego Hills pada Selasa sore. Dalam prosesi tersebut, BJL sempat memberikan pernyataan soal kematian sang suami. BJL meminta doa kepada teman-teman semuanya yang hadir untuk mendoakan ayah dari Noah Sinclair tersebut. BJL pun mengungkapkan dirinya masih dalam keadaan sangat terkejut atas meninggalnya sang suami secara mendadak. Ia pun menuturkan dirinya masih berusaha untuk mencerna atas kenyataan ini. Lantaran hal itu, ia belum bisa memberikan banyak pernyataan. Sebelumnya, suasana haru terjadi saat Ayah Ashraf, Muhammad Anthony Sinclair, menyampaikan pidato untuk kepergian sang anak. Dalam kesempatan itu, Muhammad pun mengucapkan terima kasih kepada orang-orang yang telah datang untuk mengikuti proses pemakaman Ashraf. Selain itu, Muhammad juga menyampaikan rasa terima kasihnya kepada sang menantu BCL karena telah mencintai dan merawat sang putra. Ia juga memuji sang menantu. Tak berhenti di situ, Muhammad lantas menatap sang cucu Noah. Namun melihat kakeknya, tangis Noah pun justru pecah. Ia lantas memeluk sang kakek. Muhammad pun kemudian berusaha menenangkan Noah dengan memeluk dan mengelus cucunya. Kemudian Ayah Ashraf kembali berterima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia yang telah mengenal Ashraf dengan baik. Bahkan di kesempatan yang penuh dengan haru itu, ia mengungkapkan bahwa Ashraf tak benar-benar pergi. Dalam diri Noah, Ashraf akan tetap hidup. Wah, yang tabah ya buat Kak Unge dan keluarga. Jangan lupa subscribe.